mbuo mv maaih nyungc bun meih. Liuz nor mbuo yietc zungv jiu-baang doic oc, zoux duqv norm zingh nyeic bun meih, wuov bun meih zoux liouh mangc, bun meih mingh daaih wuov jangx jienv Alaska jiu-baang oc. Naaiv yie mbuo jiu-baang dauh dauh nyei zingh nyeic bun meih oc. Maaih jienv wuov, liuz wuov dangh baac leiz-baaix naaiv sou tov ninh mbuo i hmuangv oc, yiem sou jienv naaiv ninh mbuo wuov zanc mbuo nanv buoc fai oc, fai gorngv kuv waac bun ninh mbuo fai camv jaa fai oc, gorngv leih hnaangx waac fai zong mienh oc. Leih hnaangx waac. Mv gorngv leih hnaangx waac, gorngv leih dingh horn nunc da'nqaang aqv, mv gorngv. Eix leiz se ninh mbuo suiv wuov, mbuo gorngv leih hnaangx waac naaiv leiz naaiv, gorngv ninh mbuo mingh hnangv mbuo suiv naaiv, ninh mbuo beuv camv yiemc haaix daaih koi daaih gu'nyuoz mborqv bungx saah. Gorngv kuv waac fai orn haaix nyungc waac, mbuo caux ninh mbuo gorngv oc, ninh naaiv, haaix laai jiex wuov hnoi aqv, ninh naaiv, caux mbuo naaiv Alaska oc, ninh gorngv wuov mbuo bieqc jiex daaih ninh oc, caux mbuo naaiv Alaska, mbuo oix camv jaang daaih, oix zong mienh fai oc. Wuov ninh nangc wuov mv hinc aqv, mv maaih sic aqv. Wuov kotv wuov yiem gu'nguaaic nyei, cingx youz zorqv an wuov, kotv yiem wuov, wuov, maiv zeiz yiem. Serving God and the members of Union First Baptist Church, 2005 to 2022. Kotv cingx youz zorqv nyei, zorqv an ndau nyei. Dangh oc, mbuo baac leiz-baaix se mbuo i hmuangv maaih naaiv mbuo naaiv dauh mbuo, naaiv ninh mbuo jangx jienv mbuo da'nqaang daaih. Buang gitv nyei waac nyei, wuov nyei korv laengz zingh oc, tov Ziouv ceix fuqv mbuo maiv yietc zungv mbuo oc, mv baac laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Yie mbuo maiv maaih dapv-ziec mbuo nyei zingh en, mv baac gengh laengz zingh mbuo nyei hnamv camv gaax oc. Yie mbuo gorngv mingh mv baac m'daaih hnyouv nyei naaiv nyei oc, muoz-doic jiu-baang aac. Liuz yie mbuo nyei hnamv daaih liouc jienv naaiv nyei. Liuz gengh yie gengh a'hneiv gau duqv gorx hnyouv mbuo nzuonx benx Ziouv naamh nyouz, za'gengh buangv hnyouv gau, yaac duqv ndau wuov loz mbuo loz nyaam mbuo nzuonx daaih gengh zipv Tin-Hungh korv-fiqv haic oc. Se gorngv haih nor, yie mbuo za'gengh oix yiem lauh deix oc, aengx dorh jienv mbuo gan jienv hiuv doqc Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh nyei za'eix dorh yie mbuo ganh souv norm dorngx yaac hiuv duqv gorngv naaiv gaav youz mbuo, weiv mbuo, baeqv mbuo yietc zungv, faam mbuo, mbuo yietc zungv oc, gong-mienh wuov treasurer yietc zeiz oc, naaiv wuov nyei wuov sound system yietc zungv oc. Liuz church lo haic wuov mbuo kaeqv dorngc mbuo, yie mbuo hiuv duqv gorngv mbuo aengx juangc jienv hnamv ceix naaiv norm jiu-baang oc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh yietc jauv mbuo liuz mbuo dongh ndau wuov member deix tov mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx daux gaux weic mbuo oc. Daux gaux camv nyei weic mbuo, weic zuqc zoux nyungc yie mbuo mingh liuz nor, mbuo haih ndoqc oc, ndoqc daaih nor, mbuo qiemx zuqc Zaangc Diex nyei en zanc-zanc yiem jienv mbuo nyei hnyouv yaac zanc-zanc duqv Singx Lingh buangv mbuo gong-mienh nyei hnyouv gu'nyuoz aengx haih dengv jienv zoux jienv gong mingh. Laengz zingh camv oc. Tov meih mbuo guangc yie mbuo nyei zuiz, dongh zoux daaih ziqc zuiz muoz-doic gorx-youz wuov deix. Liuz laengz zingh haic mbuo nyei hnamv camv jiex lorqc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh winh nzuonx oc. Ok, laengz zingh yaac gorngv deix baac, gorngv deix laengz zingh waac mbuo, mbuo buatc ih hnoi nyei oc, nduov nyei Tin-Hungh ginv ninh ba'gi yungh zuqc daaih za'gengh camv buonc nyei oc. Mbuo buatc gorx hingv mbuo maaih a'kaeqv fin mbuo maaih, nduov, loz kaeqv mbuo maaih haaix dauh? Mbuo buonc se hingv se maaih mbuo nyei dorn mbuo, i dauh dorn za'gengh oc. Gaeqv nziex mbuo yietc zungv oc, laengz zingh Tin-Hungh nyei camv buonc nyei. Se Ziouv nyei za'eix oc, Ziouv za'eix naaiv yie laengz zingh haic Tin-Hungh. Mv gunv yie mbuo mingh mv baac buatc Tin-Hungh orn hnyouv yie, yaac orn hnyouv mbuo nyei naaiv nyei oc. Nor yie gorngv deix lengc jeiv waac, yie laengz zingh mbuo zoux zingh nyeic yie oc, mbuo nyei gengh longx haic nyei zingh nyeic mbuo nyei. Yie maiv nyungc bun mbuo mv baac yie kungx gorngv laengz zingh hnangv, zungv oc. Liuz yie yiem jienv naaiv ziangh hoc aac, mbuo haih zoux duqv jiu-baang naaiv, mbuo haih dorh duqv jiu-baang mingh naaic se mv zeiz mbuo ganh nyei. Da'yietv Tin-Hungh dorh mbuo, da'nyeic jiu-baang yietc zungv tengx jienv dengv taux cuotv qaqv cuotv za'eix mbuo zuqc daaih maaih norm jiu-baang. Ih hnoi yie mbuo suiv mi'aqv mv baac mbuo yiem njiec nyei oix zuqc aengx nduov nyei longc hnyouv hnamv hnamv laanh caux jienv dengv taux Ziouv nyei gong. Aamen. Liuz nduov nyei yie suiv se mv zeiz gorngv yie Yie yiem la'guaih suiv mv zeiz mbuo hiuv nyei, yie gorngv daaih lauh haic aqv. Liuz nor yie zungv gorngv guangc jiu-baang mingh yie suiv naaic mv zeiz hnangv naaic. Yie daaih gorngv daaih lauh, yie gorngv suiv mv baac ih zanc dorh ziangh hoc aqv mingh hnangv oc. Liuz ndaangc yie oix suiv naaic mbuo yaac hiuv nyei, yie koi horc daaih zorng-mbenc mbuo yiem njiec nyei, bun mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei jauv, haih dorh mbuo jiez gorn zoux duqv Ziouv nyei gong oc. Nor mbuo yaac Ging-Sou nyei jauv yie yaac njaaux i baan mi'aqv nor, meih mbuo yaac hnamv daaih, dongh wuov maaih camv dauh daaih hoqc nyei oc, ziouc lengh dauh daaih hoqc liuz, mbuo dongh hoqc hiuv deix naaiv mbuo zuqc longc hnyouv nyei zoux oc. Longc hnyouv nyei mbuo nyei ceix jiu-baang, mbuo dorh jienv ninh mbuo, dongh mv gaengh dongh hoqc deix mbuo dorh jienv ninh mbuo mingh. Aamen fai? Yie mv zeiz gorngv mbuo mv zuqc zuqc, yie zuqc la'guaih suiv naaic, mbuo yaac hiuv nyei, yie mv zoux naaic oc. Yie oix gorngv bun bieqc hnyouv maaih deix hiuv, maaih deix mv hiuv oc. Ndaangc yie mingh naaic yie njaaux naaiv nyei jiu-baang, dongh ninh mbuo oix hiuv Ging-Sou deix yie yaac mv njaaux aqv. Nor ninh mbuo yaac, yie sienx gorngv mbuo yaac zuqc bungx hnyouv ninh mbuo, ninh mbuo yaac bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh mbuo haih dorh duqv mbuo nyei. Aamen. Mbuo daux gaux weic ninh mbuo gong-mienh oc. Yie tov meih mbuo yietc zungv aengx mbuo longc hnyouv daaih zoux leiz-baaix, mbuo laangh lorz laangh oc, mbuo jorm nyei daaih ceng Tin-Hungh oc. Yie haih gorngv nor hnangv. Setv mueiz yaac gorngv deix, se gorngv mbuo jiu-baang naaic maaih nzauh. That's, if you have love, love is never wrong. Love is always there. Love is never ending. Mbuo maaih hnamv naaic, hnamv naaic liuz mbuo yiem naaic liuz mv jomc. Se gorngv mbuo maaih hnamv naaic, mbuo mv gamh nziex mbuo zoux duqv nyei. Se gorngv mbuo mv maaih hnamv nor, mbuo gamh nziex hnangv. Se gorngv meih yaac maaih hnamv, wuov dauh maaih hnamv, yie yaac maaih hnamv, mbuo yietc zungv laanh hnamv laanh, yietc zungv hnamv Tin-Hungh nor, mbuo mv gamh nziex mingh nyei, maaih fungc dorngh nyei. Ih hnoi yie tov jiu-baang, mbuo yie naaiv mingh mbuo jiex daaih jiex lorqc, mbuo yaac hnamv mv baac yie naaiv mingh mbuo jaa hnangv daaih camv nyei maengc. Yie tov mbuo dienx nyei waac se tov mbuo laanh hnamv laanh, yie laengz zingh oc. Ih hnoi yaac buatc wuov camv dauh zoux leiz-baaix nyei, laengz zingh Ziouv. Duqv buatc mbuo yietc zungv daaih zoux leiz-baaix, laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv. Jiex daaih yie gorngv waac maaih ziangh hoc gorngv waac mv puix jiu-baang fai maaih dorngx caux douc dorngc nor yaac tov mbuo guangc mbuo zuiz ndiev. Dongh longc duqv zuqc wuov deix oc, yie gorngv daaih longc duqv zuqc wuov deix wuov jiex daaih wuov, 10 lengh hnyangx naaiv mbuo zuqc longc nyei. Longc duqv zuqc deix zuqc longc nyei, longc daaih tengx ninh mbuo oc. Dongh mv zuqc deix mbuo guangc mbuo, aamen fai? Laengz zingh oc, yie mingh yie hnamv nyei oc, yie yaac hnamv mbuo yie naaiv mienh. Yie mingh taux Portland yie yaac hnamv Portland mienh, yie hnamv nyei. Mingh taux ndau yie yaac hnamv nyei. Yie mv la'kuqv mbuo. Liuz mbuo maaih haaix nyungc nor heuc yie yaac duqv nyei, mv benx nyungc yie gorngv, o, yie mingh nor mbuo mv duqv heuc yie naaic, yie mv gorngv naaic. Mbuo gunv heuc yie duqv, se gorngv mbuo qiemx zuqc daux gaux fai qiemx zuqc haaix nyungc Ging-Sou nyei jauv haaix naaic taux haaix nyungc yaac duqv nyei lorqc. Gunv heuc yie, heuc mv haaix nor mbuo nyei gorngv jienv waac nyei heuc daux gaux daaih. Maaih nzunc baav nziex yie mingh haaix ndau mingh mv maaih สัญญาณ fai orqc nor, yie mv haih zipv phone haaix, mingh benx baav duqv nyei orqc. Ok nor, laengz zingh jiu-baang nyei hnamv oc. Buatc mbuo zoux jienv nduov nyei zingh nyeic, bun jienv zingh nyeic yaauc yie mbuo i hmuangv yaac bun jienv nduov nyei zoux mborqv daaih fongc horc la'haaix, tov Ziouv ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh camv mbuo nyei hnamv. Tin-Hungh siou jienv tin-dorngh dingc hnoi bun zingh nyeic zoux bun mbuo. O, aav dangh m'sieqv dorn gorngv ninh zouv dien suqv, ok. Diqv dien hnangv, yietc tov mbuo zoqc nyei, yie mbuo jiex mingh lomh nzoih zoux baac leiz-baaix jiex naaiv nyanc suqv. Yie maiv haih nyungc zoux suqv, yie maaiz cake. Yie cake naaic maaih eix leiz mbuo gaam hnangv cake nor, yie maaiz cake bun mbuo nyanc. Mbuo naaic dingc gaam yie oc, mbuo longx haic yie, yie maaiz cake bun mbuo. Naaiv laengz zingh tov mbuo ceix fuqv. Tov zuiz oc, gorngv jiex daaih gorngv joux yie oix zuiz waac njiec bun jiu-baang oc. Yie mbuo yiem mv baac yie oix mbuo jiu-baang member yietc zungv oix zuqc daaih oc. Mbuo zuqc daaih gorngv yie mbuo yiem liuz mbuo mv daaih nor, mbuo gorngv nor, za'gengh huaang aqv, mv dauh mv daaih, mv dauh mv daaih, mv dauh mv daaih, leiz huaang jienv mingh aqv oc. Mbuo mv haih bun Ziouv Tin-Hungh singx dinc naaiv haih huaang oc. Mbuo oix zuqc bun Zaangc Diex Tin-Hungh nyei singx dinc naaiv jorm nyei oc. Hnangv zinh ndaangc wuov gorx guon mingh wuov naaic, yie mbuo gengh nzauh dorngh, la'gorngv mv zungv haih maaih jiu-baang oc. Mv baac hnamv jienv mbuo laengz nyei ngaengc waac caux Ziouv Tin-Hungh, liuz gengh buatc Tin-Hungh ceix fuqv nyei. Yie hiuv gorngv Tin-Hungh aengx ceix fuqv nyei, yie mbuo mingh aqv. Yie mbuo cuotv naaiv mv baac Tin-Hungh nyei lingc nyei doz nyei qaqv yiem naaiv aengx dorh jienv mbuo oc. Gengh tov meih mbuo yietc zungv member oix zuqc aengx daux gaux daaih caux jienv zoux leiz-baaix oc. Jangx jienv mv dungx buatc mbuo nyei Ziouv Zaangc Diex nyei singx dinc huaang huaang, mv dungx bun hnangv naaic oc. Meih daaih taux zueiz hnangv ei, daaih taux zueiz hnangv ei, fin-saeng yiem jiex zunh doz mangc jiex aqv, jorm hnyouv nyei. Meih yietc jorm hnyouv, yietc jorm hnyouv, yietc zungv jorm hnyouv naaic. Dieh hnoi mbuo naaiv norm jiu-baang naaiv aengx duqv nzengc mv deix naaiv English. ninh mienh muoz doic buonc daaih benx duqv naamh nyouz, aengx maaih camv buonc nyei gaengh sienx. Wuov zanc yie mbuo naaic yie mbuo oix zuov daaih zorqv daaih nzengc naaiv Tin-Hungh nyei naamh nyouz nzuonx daaih bieqc nzengc Tin-Hungh nyei biauv hnangv. Mv baac Tin-Hungh gorngv, ok, mbuo nyei gong mbuo naaiv liuz aengx zuqc bun ganh dauh maaih buonc aengx cuotv mingh zoux ninh nyei gong oc. Laengz zingh oc, jiu-baang aac, mienh muoz doic, laengz zingh camv oc. Take care. And take care of take care of the sheep. Mbuo hoqc horc nyei mienh oc, dauh hoqc horc nyei fangx oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, ginv buatc Ziouv nyei peix fuc ginv duqv ninh naamh nyouz nzuonx camv norm hlaax, duqv kaeqv nziex kaeqv youz, bun duqv ndau wuov gorx mbuo yietc zungv duqv Ziouv nyei siang-ba'gi yungh lorz buatc nzuonx gengh a'hneiv gau, buangv hnyouv gau. Horqc se siou jaaix nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh. Horqc se weic maaih buonc duqv buo dengv kuv fienx nyei gong. Horqc se zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei bun oc. Yie mbuo daux gaux. Mbuo laengz zingh meih cien hnangv Zaangc Diex Ziouv meih, zeiz tinv zeiz deic nyei cuotv yiem mienh maanh yiem naaiv baamh gen buangv nzengc. Yaac maaih ziex nyungc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei Ziouv ceix bun yie mbuo, maaih nyanc hopv Ziouv ceix daaih bun yie mbuo maaih nyanc maaih hopv. Ziouv aac, zanc yie mbuo Wuov. Norm ziangh. Yie hiuv duqv ih hnoi maaih lengc jeiv, mv baac yie zuqc baaux diuh lengc jeiv. You go right now, dangh maiv ziouc. Maiv naaic ziux. Oh, ziux maiv? Mv zeiz ziux yie. Okay, go. Ninh faaux lorqc. Special naaiv ninh gorngv lengc jeiv naaiv. Maaih haaix nzauh nyei? Nzauh nyei, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv zoux muoz-doic daaih yiem Alaska jiu-baang lauh nyei oc, nyei baaux diuh lengc jeiv zungv oc. Laengz zingh haic Ziouv duqv zoux muoz-doic. Laengz zingh haic Ziouv mbuo benx cien-ceqv. Dor-ziec haic Ziouv mbuo juangc zaangc Diex, Tin-Hungh hlo haic nyei Ziouv. Tin-Hungh nyei en naaiv gengh hlo haic, yiem gouv ndongc haaix mbuo juangc dauh Ziouv. Juangc dauh Ziouv en benx kuv gorx-youz, yiem gouv yiem fatv hnamv doic. Tin-Hungh nyei hnamv zaqc gengh jangx haic, bun yaac nziex taux lungh ndiev gorx-youz. Yiem njiec haaix ndau laanh hiuv hnamv laanh, naaiv Ziouv njaaux nziex nyei waac. Dor-ziec haic Ziouv mbuo juangc Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex zeiz lungh zeiz ndau, zeiz cuotv baamh gen zeiz meih caux yie, ih hnoi duqv benx muoz-doic. Suiv mingh taux haaix Ziouv caux dongh yiem, bun mbuo nyei hnamv laanh guaax deix laanh. buangh dauh Ziouv mbuo juangc gong zoux. Yiem njiec haaix ndau juangc Ziouv nyei hnamv, dorh ziex duqv benx muoz-doic, lomh nzoih duqv Ziouv nyei en. Tov Ziouv nyei hnamv caux mbuo dongh yiem, yiem njiec haaix ndau laanh guaav deix laanh, mbuo juangc dauh Ziouv mbuo juangc gong zoux. Yiem njiec haaix ndau juangc jienv ceng Ziouv, lomh nzoih zingh Ziouv nyei en. Laengz zingh oc, za'gengh weic Tin-Hungh nyei en, duqv daaih benx, duqv daaih taux mbuo duqv benx muoz-doic, duqv benx gorx-youz. Ih zanc mbuo yiem naaiv Alaska benx Ziouv nyei gong-mienh, mbuo duqv gong zoux, mbuo duqv benx kuv gorx-youz. Mbuo mingh taux Janx-Zei Guoqv, mingh taux Kaeqv Deic, Laauv Deic, ziex norm oc, Taiv Deic, ziex norm guoqv, mbuo yaac juangc dauh Ziouv, mbuo yaac juangc gong zoux, mbuo yaac juangc dauh zaangc Diex buoqc zaangc. Tov Tin-Hungh nyei en liuc njiec caux mbuo dongh yiem oc. Laengz zingh meih mbuo gunv naaiv norm ziangh hoc. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh. Last time. Bye bye. Bye.